Hola, amigos de YouTube. Aquí estamos con otro video de 4 entrenamientos para perros. Por ejemplo, este es mi perro, Benny. Mira, se llama Coqui. Le tenemos que agarrar las dos patitas de adelante y pararlo. Y lo tenemos ahí por un par de tiempo. ¿Ven? Y lo dejaron. Y lo mueven, que se mueva solo, para que practique. Para que sepa moverse. Ese es el 1. Entrenamiento número 2. El número 2 es así. Agarrarlo así a UPA y lo tienen que poner más o menos en una cama muy alta. ¿Ven? Y lo llaman Coqui, acá. Coqui, Coqui. Coqui. Acá, Coqui. Hola, Coqui. Verán que es un flash. Y así saben defenderse. Entrenamiento número 3. Tenerlo más o menos. Agarrarle la cola y movérsela. Así ven, como círculo. Para que se quede quieto. Y ahí ya practique. Ven, esto lo va a ayudar mucho. Entrenamiento último y número 4. El cuarto es así. Necesitarán como una columna. Yo usaré el ventilador. Agarrarán así de las patas. Así. Como que la abrace. No tienen que hacer que la abrace. Y caí. Esperen, pero le tienen que hacer eso. Y ahí le van a hacer el movimiento de culo. ¿Ven? Y ahí se va a aprender a mover. Y entrenamiento número 5. Tienen que tener a un gato. ¿Ven? Mira, mostralo. Tienen que tener a un gato. Tienen que tener un gato. Y el perro ya va a aprender. Lo va a seguir a todos lados. ¿Ven? Que lo sigue. El entrenamiento sirvió mucho. ¿Ven eso? Y voy a tratar de vengarse del entrenamiento que hicimos. Bueno, espero que les haya gustado. Pónganle like y suscríbanse. Chao.